أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Pou 15, 20 minit ki divan nou, inshallah, nou pou dir de trwa lalinn lor laper egzazere e lot kote, bann prekosion sinp e itil ki ninport kisannla kapav pran kont coronavirus. Parski si ou dire bann dimoun ki nou apel li sinp, ki pena boukou larzan, pa kapav pran prekosion, me sa, ou dire nou pe dir tou dimoun mizer bizin mor premie. Sa ki divan nou. Laper, dan diferan fason ki li prezante, li kapav paraliz nou. Li paraliz nou bann manm, me nou bann fakilte perdi. Enn kandida rann enn lexame, li per, kiksoz ki li kone osi bliye. Enn dimoun al fer enn tes, enn driving test pou gagn license, si li per de fason egzazere, li pa mem kapav ouver laport loto pou li rantre. Fode esansielman ki dimoun ki ena lafwa dan Allah Taala, fode ki nou kone ki Allah Taala ki desid tou. Nou bizin dir bien boner. Koumsa, si dimoun prese, li kapav ale. Nou bizin dir bien boner ki a se zour, Lafrans pena 5 zour, pe anonse ki dan bann dimoun ki kontamine par coronavirus, ena zis de ki mor lor 100. Ena zis de ki mor lor 100. E la osi, par lord Allah, ou pa trouv bann ti baba mor, bann zenn zanfan mor, se plito bann dimoun aze ki rezistans inn vinn mwins. Sa, an zeneral, li koumsa. E nou rapel ki ti ena enn medsin sinwa tre zenn, 34 an, mo krwar, ki mo krwar ti inn dekouver vaksin kont sa viris la. Me apre, li'nn mor, osi sinp ki sa. Sa bann kiksoz bien, bien drol dan nou lemond, sa. Ti ena enn Amerikin, enn dokter Amerikin osi, enn fwa, mo krwar enn nwar, ti dekouver vaksin kont sida. Apre, li'nn mor. Souvan, souvan, bann zafer koumsa arive. E selman, on dire bann dimoun ki zot ena enn lespri kritik, zot poz bann kestion, me mo korona la kot sorti? Pa paret sinwa sa, korona. E kouma li'nn sorti, li finn gagn so nom. Tousala pa dan nou size, nou pa le tro atard nou lor la, parski bien vit nou pou ariv lor 9h05, kot nou pou bizin rann mikro. Pou bann dimoun ki ena lafwa, dan Koran, ena de trwa plas kot Allah Taala dir, enn sel mo nou pou pran, واخشوني. E per mwa, per mwa, Allah Taala. Sa pa vedir ki, ou a dire, nou rant dan enn extrem, nou fer tou bann neglizans. Sa pa la. Nou pran bann prekosion ki bizin, selman nou kone ki Allah Taala ki desid tou. Letan pe pase, li. Me ki lane, ki mwa, ki semenn, ki zour, ki ler, ki minit, ki segonn, ki fraksion segonn, kisannla pou mor, ki kote, sa inn fini dekrete sa. Mo pena, an verite, pou al dan exazerasion, dan laper. Li pa rann mwa servis ditou sa. Exazere dan per. La, aktielman, mo aprann ki Ozetazini, Lamerik, bann mousalman pe fer namaz dan jamat e deplas an plin er. Me mo poz mwa kestion, me ninport kot mo ale mwa, mo pa koz pou zot, mo koz pou mwa. Ninport kot mo ale mwa, ena bann, mo pa apel zot gran servo, mo apel zot bann gro latet. Ena bann gro latet pe dir tou pei pou et touse par sa viris la. Be si tou pei et touse par sa viris la, be ki mwa, ki mo pou fer mwa, krwayan, peser, mo bizin fer namaz. Namaz fer dan jamat, be ki mo fer la? Mo kit jamat? Pa pou kapav kit jamat. Pou bizin fer namaz dan jamat. Be viris la, letan li atake, kot li atake li? Li atak mwa lor zepol, dan ledo, lor lazam, dan pla lipie. Kot li atak mwa? So plas atake, se labous avek nene. Prekosion sinp, prekosion kotidienn, e mo aprann ki mo bizin lav mo narinn, trou nene, bizin lav li souvan e ase profondeman. Kot mo kapav ris dilo dan narinn, mo rise. Dilo la blok travay viris la, si ena. Li pa pou atak mwa lor mo fron, li. Labous. Si vremem mo'nn atake, be mo pa bizin enn gran siantis vinn dir mwa sa. Mo bizin netway mo labous bien dilo. E aster la, pe ansegn mwa ki si to bwar dilo regilierman, enn tigit, enn tigit, to bwar dilo regilierman, si ena viris osi, li desann li dan to lestoma. Paret ki saler ki ena dan lestoma pa propis pou viris la. Ot ki sa, lasid ki ena dan lestoma, plis pa propis ankor pou viris la. Me mem si pa ti ena saler, pa ti ena lasid, be mo bizin fer lapriyer an kongregasion. Mo pa pou kapav pa fer lapriyer. Pa kan mo pa fer namaz ki mo pou viv enn zour anplis. Dan sa ki swiv, Allah Taala ena pouvwar lor tou e li konn tou. Donk, mo dwa lobeisans a Allah Taala pou mo dibien lor later e dan lodela apre lamor. Pa premie viris ki gagn la. E si sa dernie, korek. Me pa kone. Aster la kestion, ena bann dimoun ki bouskil zot servo ar sa. Ki ete sa? Li man-made sa, dimoun inn fer sa? Parski pe dir mwa, lor zong to ti ledwa, lor zong to ti ledwa, si met par miliar viris, ankor plas reste. Me ki model sa? Me, vizibleman, antre mo le dir dan rezonnman, kwa mo pou al konbat? Mwa, enn dimoun sinp despri, kwa mo pou al konbat enn lennmi koumsa? E ena ki asosie li ar bann inzistis ki'nn fer kont bann dimoun ki ena lafwa, kont bann dimoun ki ena iman, kont mousalman, pa gagn drwa lir Koran, et cetera, et cetera, et cetera. Nou pa pou al repet sa dan nou tigit letan ki nou ena la. E ena ki atribie sa ar sa. Me ofet, Allah Taala, li'nn deza donn lexanp. Letan Abraha sorti Yemen, ti rod kraz Kaaba. Pa ti ena okenn lafors fizik, okenn larme pou tini li, pou fer fas ar li. Me, sak fwa ki ti dres lelefan lor Kaaba, lelefan tourn lot direksion. Sak fwa ki tourn li lor lot direksion, li dakor pou marse. Tafsir, Soura Alam Tara Kaifa. Ziska landiernie, kouma Allah Taala deside, dan fraksion segonn ki li deside, li anvoy bann ti zwazo, bann ababil, bann ti zwazo, bann larg lor zot bann ti kayou. Be enn ti zwazo, so lapat ki groser pou ete? Groser lapat lelefan. So lapat ki kalite pou ete? Kouma lame goril, enn ti zwazo, li pou ena enn ti lapat. Dan sa ti lapat la, ki li pou kontenir kom kayou? Enn tipti kayou. E paret-il, kan finn larg sa kayou la lor zot, li'nn tom lor zot latet, travers zot lekor, sorti par anba. Dezintegrasion. E inn kit zot kouma bann san de ble, de mais, kot bann bef inn rantre an dezord, inn kraz partou, inn manze, apre inn krase. Be sa, Allah Taala so koudrat, Allah Taala so kapasite. Pena nanye ki arive san ki Allah Taala oule. Pena pou antretenir bann per exazere. Pran prekosion ki bizin, wi, me per exazere, kit jamaat, sipa ki ete la, non. Gramatin, enn kamarad pe dir mwa, li dir mwa, la mo krwar biento nou pou bizin pa donn lame, donn lipie. Savedir kan ou zwenn enn dimoun, ou avans ou lipie divan, 75 santimet, li avans pou li 75 santimet, la tous lipie. Me ziska sa kantite la, me si ou atrap enn lot viris, sa kou la, bann gro latet dir, sa viris la, to bizin tourn sirkilasion to disan, to bizin mars lor to latet toulezour, midi mwin 10 ziska 1h20. Me la ki arive la? Mo al fer lexersis, mars lor latet? Pa kapav sa. Pa kapav sa. Allah Taala pa inzis li. Sa ki pou mor, pou mor. Sa ki pou sape, pou sape. Louanz Allah Taala bizin fer. Louanz Allah Taala bizin fer. Lasinn, dan lantikite sinwaz, bien, bien lontan, pa sa Lasinn aster la, dan so lantikite, zot ti emet enn panse. Zot ti dir, on ne peut forcer le peuple à suivre les principes de la justice et de la raison. To pa kapav fors lepep pou swiv bann prinsip zistis e rezon. Sa ki to'nn deside, twa, bann gouvernan. Me, lapanse la kontigne. Mais on ne peut le forcer à les comprendre. Savedir, on peut forcer, premie kou pozitif, on peut forcer le peuple à suivre les principes et la justice et la raison. Sa to kapav fors dimoun. Zistis ki to'nn mete, rezonnman ki to'nn mete, to kapav fors li. To kapav fors li, fors li, epouz sa. Me, On ne peut le forcer à les comprendre. To pa kapav fors li pou konpran. Parski an verite, kan nou kit sa panse la, kan nou vinn lor sime, be partou dan lemond, inzistis ena. Andeor sa net konpletman. E dan kote maskilin, boukou dimoun kontan foutbol. Me eski enn kikenn pou refiz krwar ki foutbol atraver lemond, li pa biznes, li pa gro larzan, li pa finans? Me dan tousala, dan tousala, gran flatri, gran flatri, ena ki sa boul la, sa boul foutbol la, li hand-sewn. Hand-sewn vedir kouzu alamin. Pano par pano, inn koud ar lame sa. Alor, sa vedir bann zwer bien sanse ki gagn lokazion zwe ar sa boul la. Be kisannla ki'nn koud sa ar lame? Se bann zanfan yetim, bann zanfan ki lor sime, bann zanfan ki pena plas dormi, bann zanfan ki bizin rod lokazion desir enn bout lafis sinema pou met lor tretwar pou dormi. Sa bann zanfan ki'nn koud sa. Pou twa to bat koudpie ladan. E la, mwa, mo fer rev, ah, si ou a dire, mwa, si mo ti mont lor enn stad, mo ti gagn, sipa, 95 000 dimoun pe get mwa zwe. Lerla mo gagn boul hand-sewn, hand-sewn, mwa isi. La ki to ti pou fer? Si ti lekip advers, sirtou le 11 zwer, kit poto lib, to la, to pou met gol. To bann refleksion ki to pou fer, donn twa penalti, to viz zwazo. Donn twa penalti, to viz zwazo. Ki boul hand-sewn to rode? Ki bann zanfan yetim ki'nn koud ar zot lame sa. E pa kalkil pou pey zot, si pa enn lapey konvenab, hein, pa existe sa. Tousala, li rant dan sa bann laper initil la. Kot nou oriant nou laper e ki kiksoz ki vreman bizin pran kont, mo pa pran kont. Kan nou dakor Lafrans, sa bann zour la, la, hein, ki 98 % kontamine, pa mor. Me selman, laverite res divan nou, ki viris ki nou pa trouve la, e Allah Taala servi sa, bann solda ki zot pa trouve. Dan kontrol Allah sa. Kan li kontan, li large, kan li kontan, li ferme. Nanpes ki li met bann pli gran lekonomi dimond azenou. Taler kan ou al lakaz, ou tap lor YouTube enn kou, ou get Safa Marwa, kouma zame ou pa'nn trouv li dan ou lavi. Enn enn dimoun, sa osi bann ki pe netwaye. Kaaba ankor ena tawaf, me sa linterval la, la, pena. Tawaf letour Kaaba, ou get anba, ou pa trouv marb, ou trouv zis lipie dimoun. Aster la non. Kan Allah Taala dir ou, "يفعل ما يريد", li fer sa ki li oule. Sa ki oule li fer, li mem Rabbul Alamin. E la-dsi, inshallah, nou prezant nou konklizion. E mo pena pou egzazere lor per. Prekosion mo bizin pran, neglizans mo pa fer, e mo pa res sal. Me si enn dimoun fer sink fwa namaz par zour, be li lav so narinn apepre 15 fwa. Nou pa dir ki esansielman dan enn landrwa kontamine, dimoun ki fer namaz pa pou gagn kontazion. Sa ki Allah deside. Me prekosion bizin pran. Nou dimann Allah Taala dwa ki li protez nou kont koufr, kont shirk, kont dezobeisans, kont bann afliksion. E nou dimann Allah Taala dwa ki li fer nou mor avek lafwa, avek iman, ki li protez nou kont pinision dan kabar, kont dife lanfer, e ki li vers so gras, so benediksion lor nou, e akord nou Jannat al-Firdaus. Nou profet inn dir nou dimann al-Firdaus, nou dimann al-Firdaus. Pou nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou dimann al-Wasila. Li'nn dir, dimann al-Wasila pou mwa. Bann la inn dimann nou, ki ete al-Wasila, ya Rasoulallah? Li dir, al-Wasila, se enn plas inik dan Jannat ki enn sel serviter Allah Taala pou gagne. E mo espere, mwa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo gagn sa. Donk, zot, mo oumma, dimann sa pou mwa. E selwi ki dimann sa sinserman pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li gagn intersesion nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, vwala ki efe. Nou dimann al-Wasila pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. اللهم آمين. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد. من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وفاطمة والحسن والحسين وحمزة والعباس وابنه رضوان الله عليهم أجمعين. وأمهات المؤمنين رضوان الله عليهن أجمعين. والمهاجرين والأنصار من الرجال والنساء والأولاد والبنات رضوان الله عليهم أجمعين. والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله عليهم أجمعين. Nou anvi ferm sa intervansion la lor enn not ki bann Angle dir, "Cowards die many deaths before their death." Bann ki per, bann ki kapon, mor boukou mor avan zot vre lamor. Ki mo asize, mo asiz dan kaz, korona, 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 korona. Be mo res dan lakaz, mo ferm mwa partou. Korona pou vinn zwenn mwa si pou zwenn mwa li. Parski dan lord Allah sa. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mersi pou zot prezans. E nou kontign nou travay merkredi. Se lemwa prosin, inshallah, nou pou rant lor soura Az-Zariyat. Premie merkredi di mwa davril, nou pou rant lor tafsir Az-Zariyat.